Finale NBA, vainqueur sur le parquet des Celtics, Curry et les Warriors au 7e ciel. Golden State a disposé de Boston sur les planches du TD Garden, 90-103, cette nuit et ainsi enlevé le 7e titre de champion NBA de son histoire. La victoire est le sacre pour Golden State. Emmené par le MVP des finales NBA 2022, M. Stephen Curry, auteur de 34 points à 6 novembre à 3 points jeudi soir, avec 7 rebonds et 7 passes décisives en prime, les Warriors ont disposé des Celtics 90-103 au TD Garden, dans le Massachusetts, et remporté la série 4-2, empochant ainsi leur 4e titre depuis 2015 et le 7e dans l'histoire de la franchise. Seuls 2 clubs ont plus de bannières accrochées au plafond de leur salle, les Celtics de Boston et les LA Lakers 17. Repoussé à 22 longueurs au plus fort de la domination de Golden State jeudi, Jaylen Brown, 32 points, Al Horford, 19 points, 14 RBS et compagnie ont tenu tant qu'ils ont pu. Mais comment espérer la victoire avec 22 pertes de balles? Surtout quand l'autre star locale, Jason Tatum termine à juin 2018 au tir, 13 points. Côté Warriors, 18 points d'Andrew Wiggins, 16 pour Jordan Poole, 12 pour Klay Thompson, maladroit mais 2020, et 12 points, 12 rebonds, 8 passes, 2 interceptions, 2 contre-à-mettre au crédit de Draymond Green. Le compte est bon pour les Californiens, dernier au classement de la saison 2019 à 20, 15-50 et désormais de retour au sommet. Personne ne croyait qu'on serait là il y a un an, à part les gens qui sont là, sur le parquet, a rappelé Curry, ému aux larmes à la fin. Fort, très fort. Boston démarre fort, mais tout avait pourtant idéalement commencé pour les joueurs d'Ime Udoka, développant un basket de rêve offensivement et profitant des pertes de balles en cascade des visiteurs, 14-2. Ça n'allait pas durer. Curry et compagnie retrouvaient leurs esprits, leur jeu, leur défense, et les 16 commençaient eux aussi à multiplier les pertes de balles alors que les triples tombaient comme la pluie côté Warriors. Le début d'un 21-0 à cheval sur les 2 premiers quarts, 22-16, puis 22-37. Du rythme, de l'adresse, Poole en dynamiteur en sortie de banc, Boston submergé, mais pas noyé, avec un 7-0 pour relancer la machine et le suspense, 29-37. Malgré la dissuasion de Robert Williams 10 points, 7 RBS, 5 COS dans la peinture, Golden State repartait de plus belle pour reprendre le large 33-54 et boucler la première période à plus 15, 39-54 monts. 24 points pour les Splash Brothers, 26 rebonds à 17 pour les Warriors, 10 majorés à 3, 12 pertes de balles pour les Cess à 8. Les Dubs juste un cran au-dessus. Le Festival Curry. Un cran au-dessus, mais pas encore assez pour crier victoire, avec toujours ces pertes de balles et Horford qui mettaient le nez à la fenêtre, 44-57, puis 47-60. Le moment que choisissait Curry pour monter dans les tours et prendre feu. 3 majorés pour lui, en plus des 2 d'Otto Porter Jr., 50-72. Le Festival Curry, après son match à 0/9 de loin lundi dernier, au Chase Center, il fallait bien s'y attendre. Habitués au renversement de situation, les Cess n'avaient toutefois pas encore dit leur dernier mot, emmenés par Brown et Horford, ce dernier, auteur d'un 3e quart de folie, faisant exploser le TD Garden en contre-en-poule 65-74, puis 66-76 fin 3e QT. Prenant froid de loin, avec une série de 11 triples ratés, les visiteurs laissaient la porte ouverte, Brown ramenant les siens à -8 à 5 minutes 35 secondes du terme, 78-86. Jamais plus près. Les Warriors s'inscrivaient 10 des 13 points suivants, 81-96, avec un triple de Curry qui climatisait le TD Garden. Celui de Wiggins, encore magnifique en défense, avec moins de 2 minutes à jouer, tuait le match 84-99, puis 90-103 score final. Tatum et Brown, l'avenir devant eux. Après avoir écarté Brooklyn 4-0, les tenants de Milwaukee 4-3 et Miami 4-3, les Celtics, en quête d'un 18e sacre et de leur premier depuis 2008, ont trouvé à qui parler. Les Warriors, eux, ont été au bout de leur odyssée après avoir sorti Denver 4-1, Memphis 4-2 et Dallas 4-1. Reste à savoir s'ils auront l'occasion d'embellir encore un peu plus leur palmarès dans les années à venir, alors que Stephen Curry, Klay Thompson et Draymond Green ont tout passé la trentaine. À 24 et 25 ans, Jason Tatum et Jaylen Brown, eux, ont tout l'avenir devant eux. Leur heure n'était simplement pas encore venue.
C'était encore celle de ces Warriors qu'on croyait finie après le départ de Kevin Durant en 2019 et les blessures des Splash Brothers, notamment Klay Thompson. On se trompait. La preuve.